А, Карымбаев, мына жаңа форма әдемі екен, ә? Мына мен тойға да, жұмысқа да баруға болады. Саған бәрі әдемі ғой. Қай жер әдемі мынан? Қай жер әдемі, айтшы. Биші қыздардың формасы сияқты мынау, тырысып тұрады адамға. Мынаны тіккен дизайнерді көрсем, қуалап жүр бұлар. Енді басшылық берген тапсырма болған соң орындау керек қой. Е, болды, кеттік жұмысқа. Жүр. Қоя тұр. Кешірек шығамыз. Қашан кетеміз енді? Сен қараңғы түссін далада. Мына мен қайтып шығамыз ба? Е, жүр болды, енді басықта рұқсат та. Е, анан, тоқтатшы ананы. Қызылға өтіп барады ғой мынау. 0106 КБ, оң қаптауға тоқтаңыз. Бар шығып кел. Қойшы, өзің шаш. Мына шын түсінгі енді, мен қайтып шығамын енді мынаны ауылдан біреу көрсе мына формамен. Азыр боламын ғой, бар шығып өзің бар кел. Арқбаев. Алкометрда келші, мынаның күлкісіне қарасаң, спальный гарнитур сияқты ғой, әйел қуам қазын. Қарымбаев, бұл форма күліп отыр. А? Форма. Е, күлкілі форма ғой, күліп отыр. Е, тартшан онды. Бұл біздің полицияның жаңа формасы. Девичник жасасаңдар, шақырыңдар. Е, ұят болады, өшір ана, не, өшір бауырым, ұят болады. Тура бір торттан шығатын, бишілер сияқты екен. Е, торттан шығартамын мен сені, таяқ жейсің сені. Қалай, таяқтан тартып алған жоқпын? Ой, таяқ көп қой далада. Иә, қашанға дейін түсірем дейсің, не? Телефон зарядкасы отырады ғой. Көп менде әлі. Е, өшір деймін саған, не? Е, өшірсең бар ғой ана. Жаңағы ереже бұзған кешірім. Кешіресіз бе? Иә. Болды, болды, онда өшіремін, болды. Өшір бірақ. Өшірдім мен. Өшір. Е, өшіп бара тұрмын. Аха. Өшіп барамын. Жақсы. Жігіттерге сәлем айтыңдар. Ей, барай. Ана номерін жазып алдың ба? Қайдан? Сұрап үлгерген жоқпын. Телефонмен сөйлеспекшісің ба? Әй, көлігінің номерін. Неше? А, 150... Қарымбаев, Арықбаев, Тимирязева көшесінде көлік ұрланды. Тез жетіңдер. Кеттік ба? Қайдағы кеттік, е? На форуммен қайтып бармақшың? Ел жұрттан ұят емес па? Е, біз бармаймыз, е. Өздерің бара беріңдер, е. На форуммен қайтып барамыз. Әрине, анандай киіммен мен де бармаушы едім, Қарымбай. Мен неғы мәз болып отырсыңдар, бәріңде сондай ғой. Сендерде ғана сондай, Қарымбай. Уақытылы қарызды қайтару керек еді. Камераға мен алдандым деп сәлем жолдап қойыңдар. Е, Талғат. Е, Талғат. Осыдан бөлімшеге барайын. Мойныңды үземе, мына форуммен шығасың. Кеттік.